alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yián to ekkán foto diyé diya. Ibá óilde ódode añárar musolman bóle. Welcome to MS Arakani YouTube channel. Uggwá ódode hókumotor dhoóñr asangor manúic. Folostin giya Israelottú thiañ loiyé bóle bicí gorí, cúndor gorí thiañ loi Iranor mazé ziín hámela ókkol goijjé, yiántu yar age. Te ibá duara gorí faijjé hoito sar mani dahái diyé de nán. Iranor mazé zodi ibá zodi hókumotor manúic Iranor, te ibá ye dahái diyé Israelore. Folana ta dosona yíañt kola dhoóñr dhoóñr manúic beggún yíañt asé, hoi endilla zaga dahái diyé diriya dóro, armir mejor ókkol dahái diyé, armir tana dahái diyé, te dahái diyé de yíanolla Israele mari faijjé hoór. Te eçé aziya ibáre dóri felaiyé hoór, dóri eriya 24 gónta bútore ibáre mani fáñcir order gorí dito hoór. Te ibáttu kessú zan tarika faiyé hoito sariya. Iín aññí gorí de ói, Israelottú thiañ loiyóre mani gorí de hoiyé bóle, bicí thiañ loiyé bóle háli Israelottú. Keén soógoi bola musolman hodin, añárar koum ibá thiañlla bóli ki gorí? Bediniye mogor honódin nogoríbi endilla ham yían. Zatere zate lagai diba de, mara fadde. Israelore thík hoói de hoódde. Honnát ki ki asé de, ki ki nái de nán, manúic uggúaye hoói de bóli. Hoói dile baade entu sai Israele thík iyére mari di fare. Yíanolla Iranor manúic ekkánar bicí hóti óiye hoito sar. E manúic ibálla bóli. Ibáre dóriyére fáñci di félaibolla, 24 gónta bútore fáñci dibolla order goijjé bóli hoór. Keén añárar koum musolman hodin, thiañ hoóde zan di félaibo. Eddún dec thiañ mari mori diyan no sar, thiañlla ibá zon, thiañlla bóli ere sai, aijja ibáre zano zargói, Allaye keén fare de hon de ódode, zalemore ódor dara di félaibo, ódor dóri félaibo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára musolman hodin keén só?